Nyob zoo, ntawm no yog kuv ob leeg thwj tim nawb. Ntawm no yog nkawd ib txij ib nkawm sawv neeb faj tim neeb tshiab li nej tau taub thiab nej hais hais os. No yog neeb faj tim neeb txij neeb nkawm, neeb theev sam, Vaj Xob Siv Yis, neeb siab dawb siab huv, siab ncaj siab ncees. Es kuv qhia qhov no ua ib qho kev kawm rau nej cov uas txij cov nkawm, nej txawm tab tom sawv neeb tshiab, txiv sawv niam pab, niam sawv txiv pab. Leej txiv ntsag txuj tag ces no leej niam ntsag txuj, leej txiv ntsag ci tas ces leej niam yuav ntsag ci. Es ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg pab ib leeg li no nawb mog. Nej cov sawv neeb tshiab lossis neeb faj tim tam sim no, es xav paub hais tias neeb txij neeb nkawm no nws ho zoo li cas no los kuj los sib cog mloog tau. Neeb txij neeb nkawm ces zoo li kuv qhia thiab kuv sau nej ntawm no nawb mog. Leej txiv muaj neeb, leej niam los muaj neeb, ces thaum kuv ua leej xib fwb rub thiab tsa nkawd cov txuj neeb txuj yaig hauv neeb hauv yaig sawv li no no ces nkawd yuav ntsag txuj ntsag ci mus ces leej txiv ua ua ntej los tau, leej niam ua ntej los tau nawb mog. Nyob ntawm ob leeg yeem xwb. Es qhia qhov no hais tias thaum leej txiv ua ces leej niam yuav tau txhawb yuav tau pab nyob ntawm ib sab li uas nej pom ntawm no kuv leej thwj tim nkawd ob leeg na. Leej txiv mus ntsag txuj ntsag ci los qhua neeb luag thiaj li feeb los meej los tseeb, qhia lus txuj lus ci los zoo. Yuav nrog saib yeeb tham kom tshwm rau xyaum yaj no los thiaj li yooj yim, vim hais tias muaj leej poj sev nyob ntawd yuav txhawb yuav lees txais pab no na. Ho los mus rau leej niam los leej niam sawv txuj neeb txuj yaig lawm ces leej txiv muaj los leej txiv yeej yuav tau pab, yuav tau txhawb. Es leej niam li txuj li ci thiaj yuav sawv nto ntuj nto ntsis. Kev neeb kev yaig no ces yuav yog ob leeg sib yeem, yuav yog ob leeg sib haum thiab tau taub na. Vim hais tias nej muaj neeb txij neeb nkawm li no mas nws thaum pib mas yeej los roj yus siab yus ntsws thiab los ua rau yus lub no ncauj lo lus tsis tshua zoo tsis tshua ntxim nyiam rau yus tus txij tus nkawm na yom. Mas yuav tsum tau xeem kom dhau na, kev xeem mas nyob tsaws ib leeg dhau ib leeg xwb os, nws tsis zoo ib yam os. Ces ua siab zoo rau ib leeg dhau ib leeg na. Es leej niam los ua zoo hais leej txiv, leej txiv los ua zoo hais leej niam. Es thaum sawv neeb sawv yaig ces txuj neeb txuj yaig thiaj li sawv meej tseeb thiaj li ob leeg thiaj li sawv txuj nto ntuj sawv ci nto ntsis nawb mog. Es kuv los qhia me ntsis thiab hais lus txhawb rau nej cov uas tab tom sawv neeb sawv yaig es muaj neeb txij neeb nkawm li no na. Es ua tsaug rau nej los sib cog mloog thiab nrog saib os. Sam feej sam fwm rau nej txhua leej txhua tus.